Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Leddhuk ka lao'. Keadaan, Mat. Ketèmoran. Lanjut. Bridu apa Gridu? Gridu. Anèng bâcana Bridu. Iyâ, orèng apa Gridu? Mari ada bukan lah. Mas. Telat, telat.